Jo, gréng gëtt deier. Mee gréng gëtt net nëmmen deier, gréng ass och net méi gréng. Scho laang net méi. Elo an der Logementskris ass ee vun den Rezepter, wat ëmmer erëm bruecht gëtt, Erweiderung vum Perimeter. Mir bauen net genuch, mir musse méi bauen. An de Fred huet Recht, mir bauen eigentlech genuch. De Problem ass deen ongebremsten, onmoossege Wuesstum, dee Schnéiballsystem, dat Hamsterrad, an deem mer gefaange sinn. Ëmmer méi Awunner, ëmmer méi Aarbechtsplaze fir d'Sozialsystem um Liewen ze halen. Wa mer do net ëmdenken, da gi mir op d'Nues. A mir sinn am gaang op d'Nues ze goen. Haut gi mer op d'Nues mat de Logementspräisser, mar gi mer op d'Nues mat Waasserknappheet, iwwermar gi mer op d'Nues mat Energieknappheet, an esou weider an esou weider. Mir mussen endlech ëmdenken. Scho viru Joren huet de Gast an d'Stammbuch vun deenen dote Leit geschriwwen an der Chamber, datt dat dote muss ophéieren. Mir mussen eis elo zesummesetzen, a mir all zesummen, d'Politiker all zesummen, an d'Leit am Land zesummen, a soen, Wéi komme mer do eraus? Well soss komme mer net do raus. Gréng gëtt deier a gréng gëtt ëmmer manner gréng. Eng vun de Propositiounen, déi um Dësch läit, ech sot schonn, de Perimeter erweideren, an da schreift de Paperjam, Il faut réduire l'empreinte écologique. Dat ass Nonsens. E Meter carré, deen zougebaut gëtt, ass fort, deen ass zougebaut, dee kréie mer net méi erëm. Déi Empreinte biologique kann een net reduzéieren. Dach, et kann ee se reduzéieren, et baut een op deem Quadratmeter net, et léisst een dee Quadratmeter der Natur. Mee du kanns net d'Perimeteren erweideren a méi bauen a soen, oh mir mussen awer do d'Empreinte biologique reduzéieren. Dat gëtt et ganz einfach net. Ech schwätzen net vun all deene Saachen, déi een am Logement ka maachen, sollt maachen. Mir haten op eisem leschte Kongress jo e gréissere Logementspabeier. Ech wollt just iwwer dräi, véier nei abstrus Iddie schwätzen, déi elo an d'Diskussioun komm sinn. Eens ass sech all Mënsch ze soen, ee vun de Problemer am Logement sinn déi onwahrscheinlech laang Delaien. Wat richteg ass. Wat awer och richteg ass, ass, datt kee Mënsch eppes dergéint mécht. Och dat ass richteg. An elo kënnt dann déi abstrus Iddi, Ma komm, mir huelen de Gemengen dat Recht ewech, iwwer Autorisation de bâtir ze befannen. Komm, mir maachen e Guichet unique, wou all Ministèren dra vertruede sinn, a mir nationaliséieren déi doten Aufgab. Ech fannen dat keng gutt Saach. Ech mengen, mir als adr hunn nach ëmmer agestane fir d'Gemengenautonomie a mir wësse firwat. Wann et Mënsche gëtt, déi hir Gemeng kennen, déi hir Terraine kennen, déi wësse wou een eventuell nach ka bauen a wou een net soll bauen, well Héichwaasser do ass oder Gott weess wat, ma do brauche mir keen Ingenieur, do brauche mir Leit, déi an deem Duerf wunnen, déi wësse wou d'Waasser steet, wann vill gereent huet. Loosst dach déi Décisiounen do um lokalen Niveau bei Leit, déi hiert Duerf kennen, hir Gemeng kennen. Da soen se, et géif e Konsensus ginn, elo fänkt mer u vu Geld ze schwätzen, et géif e Konsensus ginn iwwer den Impôt foncier, dee misst reforméiert, dee misst eropgesat ginn. An och do soe mir klipp a kloer, Neen, et gëtt kee Konsensus, well mir sinn net do derfir. An de Fred huet elo grad geschwat vun deene Leit, déi um Enn vum Mount net méi wëssen, wou net méi genuch Geld do ass, fir déi lescht Deeg vum Mount ze iwwerbrécken. Mä och fir déi ass et net egal, wann hiren Impôt foncier eropgeet, a sief et och nëmme vun 30 op 100 Euro. Ma déi 70 Euro, déi feelen haut schonn. Wou sollen se dann hierkommen? An dat alles ënner dem Dénge, jo, eisen Impôt foncier ass ze niddreg. Jo, en ass niddreg, mee mir hunn aner Steieren, déi ganz héich sinn. An et ass en absoluten Non-sens an eisen Ae, fir d'Leit, fir d'Bierger nach weider ze belaaschten. A mir als adr sinn net nëmme géint eng Augmentatioun vun der doter Steier, mir si géint eng Augmentatioun vun egal wat fir enger Steier. De Staat soll net ëmmer erëm kucken, wou kann ech nach zousätzlech Suen hierkréien. E soll kucken, wat, wéi soll ech meng Suen ausginn, déi ech kréien, a spueren, wéi all normalen Haushalt dat mécht. A wa mer da scho bei Geld sinn, hunn eng Kéier gesot, an dat ass och richteg an novollzéibar, all eenzel Mesure, déi déi heite Regierung geholl huet am Logement, huet de Logement méi deier gemaach. All eenzel Mesure. Wéi kann een haut soen als Minister Fayot, Déi Immobilienagencen, déi solle keng 3 Prozent verdéngen, wann déi 2 Prozent verdéngen, dat geet och duer. A gläichzäiteg hëlt de Staat op all Immobilientransaktioun 7,2 Prozent. Ma da soll och de Staat op ee Prozent verzichten oder op zwee oder op dräi. Dann hu mer d'Präisser erofgesat. Dee selwechte Minister Fayot, wéi en nach Deputéierte war, huet an der Chamber verteidegt, datt d'TVA op Mietwunnechte vun 3 op 17 Prozent eropgaangen ass. 14 Prozent erop! An da seet en, jo dat huet jo awer keen Afloss op de Loyer. Ma natierlech huet dat een Afloss op de Loyer. Wéi blöd wier dann e Proprietär, datt en net dat, wat et elo méi kascht, un de Locataire virugëtt. Vläicht net am éischte Joer, mee iwwer d'Jore gekuckt, natierlech ass de Loyer eropgaangen. An de Beweis? Mä kuckt d'Statistiken, d'Loyere sinn eropgaangen. Et ass genau dat agetratt, wat mer gesot hunn. Mee dat, wat mech am béiste mécht, an domadden halen ech och schonn op, dat ass déi Destruktioun vu Biotopen. An der selwechter Etüd freet de Paperjam, jo, muss een net d'Prozeduren nokucken, e Renversement de la charge de la preuve maachen, well Projete wéi Schëttermarial goufe blockéiert wéinst esou Biotopsfroen. Ma wou liewe mer? Wou liewe mer? Do goufen Etüde gemaach an do ass festgestallt ginn, datt dat ee Biotop ass. A wat hu se sech queesch geluecht a gedréit a gemaach a gedoen, fir awer do kënnen ze bauen. D'Rengelnatter huet missten delogéiert gi vun hirem normalen Habitat an en anert Habitat, wat kënschtlech kreéiert ginn ass. Duerfir hu mer an der Stad Lëtzebuerg missten de PAG änneren, fir datt een däerf do e Biotop bauen. Mee hu mir se nach all? Wa mer e Biotop hunn, ma komm mir erhalen dat Biotop. Et plënnert een net e Biotop. Dat ass eng Absurditéit. Dir hutt bestëmmt héieren, an domatten halen ech op, et huet zwar näischt mat Logement ze dinn, mee et weist awer déi gréng Attitüd, déi berühmte Vëlospist iwwer d'Neiduerf. Do ass festgestallt ginn, vu Leit, déi eppes dervu kennen, an en ass och fotograféiert ginn, datt do den Uhu lieft. Wësst Der, wéi vill Uhuë mer nach hunn am Land? 23 Koppelen. An eng dervu, frot mech net firwat, warscheinlech wéinst deene schéine Fielsen, huet erausgesicht, Neiduerf, fir do ze liewen. A genau do, wou deen Uhu ass, en europäesch geschütztene Vugel op der rouder Lëscht, e war schonn esou gutt ewéi ausgestuerwen, genau do soll eng Prestige-Vëlosbréck gebaut ginn, beliicht, 3.000 Tonne Bëtong, fir datt se hält. Firwat? An eng Ministesch, eis Ëmweltministesch, déi informéiert ass doriwwer, déi informéiert ass, wou Bréiwer scho geschéckt gi sinn op Bréissel, fir déi ze drop opmierksam ze maachen, wat fir eng Biotopszerstéierung hei besteet, wou hei eng geschützten Aart verdriwwe gëtt. Déi Ministesch bréngt et net fäerdeg ze soen, mol net mat der Fauscht op den Dësch ze schloen, mee ze soen, hei dat doten autoriséieren ech net, vergeesst et, haalt op Etüden ze maachen a vill Suen auszeginn, dat doten ass net autorisabel. An an deem Sënn, ech si gréng, mir si gréng, Mee déi Gréng sinn et net. Merci.